Rai, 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 rai. Kau nang kau kén. Oh, maru nak cara céléng aing gerok né rika do. Nyén, nyén, nyén. Nyén, nyén, kéngkén jatin mula sing kena ngingetin, no. Bagaimana ngingetin dia mana kon? Iya lah tuh, né suba sisia paling sayang dini di Kalidasa nyén Deni. Betawang awak sisia paling sayang, paling sakti. Tuh, kéné sesama nak sisia sakti, kebles kéto anggo gelur-gelur silap angkul. Sing tawangi tau uling tuni jaba begitu pesu bersiaga. Iya, tuh. Uling tunian kibal pengocet dini. Ate. Dabdabang, dabdabang. Uling tuni jadi duduk. Suba. Nah, yang gitu ngoyong, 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 jadi duduk lunas. Aduh, bayu tuh, tuh. Ate. Keriang, keriang, déwéké lo. Rasane Nah, pang kéto suba nyiriang déwéké liang, liang aturang ayah lo. Nah, pang kéto suba lo. Sotané déwék dadi sisia bajang, makanya mana ngaturang ayah. Pang suba dabdab, suba mapayas, suba mapusung. Pang cantik lo. Hei! Hai. Nah, daripada di pupungan kan aneh. Di pupungan kéngkén. Nyén orang ini ke pupungan. Tuan mondo kan ngeripé. Sing tawangi cang nak ngelah asam urat. Asam urat, mondo gedé ngelah asam urat. Tuh gitu carané ajung cang dék nah. Bapak cang dadi sisia paling sayang ini. Paling sakti. Paling sakti, nah jani ajung cang gedé. Ajung pengéngkén. Netekan dini makejang ida dané terutama istri-istri. Oh, cantik-cantik. Mirip man yang ngalih saih, potongné lungné cara cang. Wih, sangat basah. Maksudnya? Pedih kan mulutnya malih potongan saih lung cara cang. Eh, wah, ngalih saih. Iya, ini, ini, ini. Tidak. Coba pedih. Di Jero? Di Jakarta. Di Jakarta? Iya, naliannya cara di Jakarta. Nalian di Jakarta ada artis penyanyi yang cantik terkenal. Nyén to? Yuni Shara. Oh, iya, caranya aliannya cara di Jakarta ada madan Yuni Shara. Yuni Shara. Man yén cang nyén? Yuni. Yuni nyén? Saru. Apa jalan? Bingung ragané. Nah, udah ragané bingung. Baru lo masuk. Nah, nah, jeng, awit gitu. Terus? Cingak uling betén. Uling betén? Batis. Benar betén, mula batis, nongos mah di duur batis. Di duur batis ada gambar. Maksudnya sama di gambar apa? Di duur batis babaong sama kan. Amat aneh jelema. Ini mara jelema repot adané. Sibuk nih ngurusin dukun dan cangé. Cang ngaba gén sing repot. Ini jani, biar kéné potongan cang, cang nak pédé, mai ngatur ngayah. Ih, harus pédé, pokoknya becik nih penontonnya bel-bel, palingnya pédé. Hei! Hei! Sing banget lén cang kén bapak. Ini seger apa gelem-geleman? Titiang nunas majeng Ratu Ida Dané sareng sami sané sampun rauh nonton wengi mangkin, titiang nunas sampunang tegang. Maksudnya? Santai mantan titiang jelema niki. Cang harus matur. Kudiang masih tegang. Sangkala dunia di jeroan makejang neki apa dana mara cang teka makejang minggir kéné. Iya, Ratu. Minggir sambil nyengengét kéné peleng cang. Hah? Pasti lén kayuné. Kéngkén kayuné. Woi. Apa teka mai? Jelema apa inan Pokemon gitu. Pragat tersinggung dia. Jelas cang tersinggung. Monto becikné penyapa. Ngajak ini becik penyapa, terutama pecalang, tuh di jalan. Eh, pecalang luar biasa. Kéngkén. Maruané tun batis uling mobil ibu sangro. Perginan ya, iki benar. Apa benar? Nggih. Kéto buat pecalang. Nyi kéto ah. Benar. Néné doréné sing tawang nyi mara cang tun kéngkén kada nyi. Né, bo pamekas pecalang. Né san bo pecalang. Jelas to mangkéné lagi ni nah. Pecalang né bo mara brengsek san di jalané. Bodoh to. Marané batis cang tun. Oi. Kéngkén. Pak kéngkén ais-ais tiang pragina nu buat. Muné gedén pragina punya kudang kotak ke mama. Dong Déwa Ratu Rai, di sumana cang ketanga cang tau kéné bacang gedé. Nah. Perantasan kita ya neked cang di jeroan di Jawa Tengah. Aw. Di kayaknya mah payah, pah membah, itu apa dari ibu-ibu ngaturin wedang. Aw. Wedang, jaja, itu, begitu nasi kotak mah beradak, apa sek sengaja amah cang. Seken. Tongos mau ke pecalang. Samping cang san ngoyong ragané. Angwang cang seledet-seledet cang ke nasi kotak. Padahal basang cang layak saja. Tilah makejang nasi, tilah jaja, tilah awak kopi kan kawang tunas. Bener cang. Ibu-ibu sibuk. Bener. Itu becik ibu-ibu sibuk ngaba wedang. Dia ngaba jaja. Bak ibu misi jaja. Tilah, tilah. Tunggang sedetin tilah tugas Pak Pecalang. Tongos begini. Déné mau Pak Pecalang. Kéngkén. Dija mulai jaja itu. Celempeng kertas. Pada mang kopi bin lagi. Tapi di samping itu biar ragané wadone cang, cang sing kéngkén. Ah, gitu. Nah. Cang wadone ragané cang sabar dari jelema ané ngranang cang sabar apa? Apa? Ulian cang tertarik kén ragané. Oh, dah, ya. Ampura, jero pecalang yén ada suning sira wastané. Masaut jelema matakon. Sira wastané? Separi kén. Hah? Hah? Pak De Pau. Ada cara jajo ada nih. Ya, yang penting kan orangnya ganteng. Baca ganteng kuluk, jangan jas marah dan itu mah. Jadi mai ke sana berkenalan Pak De Pau. Nah, jadi kéné Pau. Jelema. Biar apa orang cang nak demen biar jadi Pau adané. Eh, tapi yang tak betakon kén beli Pau, sebenarnya kéngkén riwayat hidup beliné ini adi pun kulitnya. Eh, ini malah jelema. Perawatan gini, Pak. Yang cara mau belanja, Pak, mudahan ada. Saya ada kita nang letekan. Nih, kan mesti napu nguyuk beli Pau. Mak. Ya itu jangi dibujuk makadang batu, makabut kasar. Tapi sing kéngkén. Ini baru dia mau perawatan. Jujur, yén tiang waduh ulian tertarik yang di bawah. Oh, saya ya. Penting tiang ngomong yang di bawah. Udah. Jual tiang. Yolah jang ditulung kéné rai. Udah. Orang beli Pau né banyak nyuang cang. Banyak nyuang lo. Yén banyak ragané nyuang cang orang hidup cangé sederhana sing demen hidup kemewahan. Diastun dini guru pariwisata. Be pasti ragané sugih, cang sing perlu kesugihan. Kecuali ragané banyak nyuang cang. Nah, pang payu barang cang dini rai. Beli. Beli Pau juang tiang. Cangkemné makanya dalam hati magending ragané. Apa gending? Mana mungkin selimut tetangga hangat di tubuhku, malah sesak napas. Mana tebal saput. Masa kéto carané ngajak timpal? Timpalné demen nak kena muani. Jadi ulang kéto carané. Rayu lah kan. Bukalah kacamatamu. Bila kau ingin memandangku, tak perlu kau sembunyi, curi pandang, malu dong. Nényén yang ngelah pikul di muka. Ayo. Yé, calon pragina, coba sing nak alit seni, bani gitu. Pertama ada céléng, lem itu nyambung lain. Oké, Pak. Ini nak lengah saja nih gitu. Sekem nih. Oké, Pak. Ulah-ulah. Aku hilangan ya, Pak. Maksudnya? Ibu ini sareng pergi. Sareng. Kan kenapi banyak video kan pasangan, paling jebos simpangan. Bila perlu penggandeng tangan aja. Nah, ibu itu jelas. Simpang ke puri, Pak, eh? Benar. Malah jebos sampun di puri ibu, eh, datang ke kamar, eh. Mencap ijo. Iki jaga ngalan. Ijo. Lembang di kanan. Cuak dikit. Beli tiang patah hati. Tunangan tiang magedi. Ngajak anak luh lénan. Dipisannya ia suba kawin lari. Bengong i pau. Kemik-kemik samping kuping cangé. Engkén. Adi dua céléng ini mageling. Beli tongosin ja tiang dini. Belum nari. Berarti besekan nih. Mara rayu amonto, bo bagak panas dan bedek nih. Antiang ben kinyang, kan pasti ngerenjit ke bangun. Beli tongosin ja tiang dini. Pang ada ajak tiang nutur. Silang inget tiang makita ngalih. Bas kaliwat tiang kajatuh tresna. Beli, yang bo ngerayu beli pau. Engkén. Jani tulung ngayang beli. Tulung ngudiang? Ngedetin dia. Eh, jati, Bu. Ya, tadi nak gedé negak, gampang bangun sing idang. Awak mesti idang bangun, mesti negak, bro. Yang lu. Mula jauh. Oyong deh, oyong, sabar. Jangan menarik ya, lagi menarik ya. Nama ibu apa? Apa, apa? Engkén. Adi tumbén cang nepuk kumis langah-langah. Eh, celang matane nih. Nah, nah, bangun, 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 segar, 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 bangun, bangun. Eh, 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 orene yen pau, pau, pau. Yen ngedeten nak luh pang mesra, pang sing cara ngabut punya jepun. Mesra, nah, mesra. Masih protes, bro. Lo punya mah baik. Brengsek ternyatane, Rek. Orén cang. Cing, cing. Orén cang ngedet ati nyonyon cang wis geluk. Ulih buka, ulih buka, ulih buka. Limone isi. Eh, kewa, Pak, kewa, Pak. Pengaruhnya di bangsa, Pak. Kemudian cang urus. Eh, ini pejalan nih, sik, main, main, jelas. Main, main, tulung aja, Bos. Tuh, gen, gen. Eh, tuh, makarang, ayo bisa besik. Aduh, kewa dari aja, gen. Eh, main, ngalih bangun. Hop, ya. Nah, nah, nah. Makanya pejalan mau perintah. Eh, beli dari jalan, dari jalan, main bangun, jalan. Eh, ngalih bangun. Eh, sebelah, sebelah, dulu aja, Bos, beli. Ini baru kita mau mandi. Eh, pesu manja, ini baru tawang pecalang ganteng-ganteng. Sing ya manja, lah, ya. Sing bangun. Aduh, padahal yang bapaknya perintah kecil. Eh, ini ngajang-ngajang, buang pecalang. Eh, eh. Ini, ini malu, apanya di sini gitu. Ya, yang ada kan, apa isi batis, nah. Ah, to negak, to negak. Né mara isi. Nyanggra, nyanggra. Undangan para ulama né rauh. Margi tawang ada celuk kontong mas, tawang. Dong yén suba tawang ada celuk kontong mas, sing sempat. Bakti. Mana apa dong? Baptis. Iya. Apa nyari ini? Eh, mun persen ini kamu pengadil kan orang ini. Sing yo gitu. Jadi kapan beli ya kena jodoh yang sing gitu ya. Iya. Mangkin udah matur niki majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami. Sapa sira make HP kamera tolong foto jebos ya. Oh, foto aja, Pak. Gelut, gelut, au. Foto aja bau. Pak, tadi dia matakon. Apa? Adi Pak milu buduh adi Pak. Sing yo buduh, nah, nyari teman ngajak cang. Aduh, aduh, aduh. Kéngkén. Mai. Cak siap-siap begini. Gelut cang beli pau. Oh, iya. Sledetang doang, Rai. Kéngkén. Ada blimbing matanem. Apa yang gitu? Kebeng-kebeng selakaman. Pasti beseken nafsu i pau ngajak cang. Kurenané mabalik apa sing? Ya jelas. Ada kurenané. Dunia tadi orang sing. Orang lo? Tuh di parkir baru minyak aduh gini gini beli kau kan lo gitu. Ada yang sing juari beli, beli ini gumin beli ini, kurenan beli ini pasti bawa balik. Sing, sing, ada bisa sing beli ampel tidur gitu. Dah kaplak jani ada kurenan. Majeng ring ibunya Bapak Pau, titiang nunas, Hah? Sampunang gedeg. Ya jelas. Sampunang pedih. Mana? Silih cepok gitu. Nah, ya. Jaja satu jaja uli, tiang murung tekén beli. Jaja satu jaja uli, tiang murung tekén beli. Beseken, beseken, benyusup, benyusup sabuk cangé. Padahal kemudian itu nguntul. Beseke bedik, seke bedik tertarik yang ngajak cang. Buda tumbén tiang buka kéné, rasa buka kéné nak wani dadi rasa. Ya cinta mati. Cocok matén jak pribau. Tadi cocok. Aget cang ketemu jani nini. Yén né saja ajak nganten seimbang main cang. Seimbang ya, Din? Yén kanti cang nganten ngajak beli pau né pas malam pertama pasti mesra. Aduh, amat mesra. Jelas. Yén beli pau di doran cang, cang sing kéngkén. Au. Yén cang di doran beli pau, beli pau enak menikmati. Kéwala setelah pikir-pikir beli. Hah? Yén kanti raga nganten ngajak dadua rugi beli. Adi rugi? Rugi beli nyuang tiang. Adi bisa? Bisa tiang sing ngelah panak. Masa? To kéngkénang gedé, juru gedé, yén atep basang, yén mapalu. Tapi sing kéngkén. Pang payu kan barang tiang. Yén banyak beli nyuang tiang dini. Hah? Ben 6 bulan ben ada karya dini di Taman Sari. Tiang kal ngatur ngayah ngigel kéwala ngajak beli. Ayo, mulai apa? Jani ajak tiang beli latihan. Ngigel apa? Tari rejang renteng. Jak beli pau kan bepatuh potong cang. Ganti ada rejang. Apa? Rejang rontong. Adi to? Mungkin ini terus rontong, rontong itu. Pejalan bensian cemburu ya. Ay. Santai nah. Ah, apa sing, to sing kanggo to. Adi ya, muntah ganteng nih. Uling potong aja banget ah. Iya, nak bagus kencing kan. Cara jelangkung. Yén to juang cang. Paling sing janang gentan meraga mahis pengonangan japa bangkok. Apa tadi? Saja barangnya kenceng cara lengis sakéwala tonan goyang suba legrong. Yén beli pau bareng ya yes. Jadi ini caranya. Lan bareng-bareng ngatur ayah. Yén nyak beli ngatur ayah, binyep amplop bagi dua. Carane, 20 kan. Cang sing tayang sombong. Eh, asah bagiane. Asah. Ini kan carane. Cara pembagian beli amplopnya yang pesnya. Apa gede beli? Iya. Karpet kan mun kami. Iya, dapat ya wadon. Jeblek jelek apa kan beli pau? Batis sing mesusuk. Bongkah karpet, kumis langah-langah. Ya mula awak jawab, ya orang terus terang. Wis wadon itu berapa? Kéto carane, kéto carane pang tertarik masih ngajak cang. Gambaran tari pergaulan yang joget beli bengi bengi. Duh, bengong pang sing yang ngena bodoh pedidi. Eh, saja ya. Eh, pang pada-pada demen. Nah, nah, kayaknya aja carane. Mani kadang susut batis ya. langsing pang kéné, cek kéné mau jujur. Sekarang enggak beli, anggap juga ada juga gitu nah. Baik. Stop, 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 stop. Cang takut. Takut kéngkén? Padahal tukang ngibingé bagus. Oh. Oh. Padahal pengibingé suba bagus. Meningkat. Né alit-alité babangun mahi jak jok céréng, jak jok céréng. Mai, kemudian bangun, mano? Mai, ya, bani, mai, mai. Eh, né main bikul. Jak sing ngelanyang nang bedek, padahal cang bedemen ibing, oh. Né jak bangun, mai, mai bangun, jak jok céléng, jak jok céléng. Ayo bangun. Nah, mai, mai, Gus, mai, Gus. Ayo, mai. Jangan balik, jangan balik, jangan balik. Nah. Nah, ini siap beda nih, yang penting nih. Nah, ini. Nah, ini bobol, bobol, bobol. Tawang, tawang. Né mau nyiriang alit-alité buat calon pregina. Yén suba kéto, yén ping 2 taun saget buin mai ngatur ngayah. Ikhlas saya. Cang sing nyak ngatur ngayah nyogé. Mak? Ba pasti né truna-truna. Oh, ya, betul. Yén né lantasan buin ngibing di subané truna, beling cang mulih. Eh, pengibingané si Dori. Oh. Bang berang ada cang panak, cang dong. Wah, ini nih. Ada aman kutu nih. Woi, cek kecil, cek halo, woi. Nyén ngurukin Nyai Gol, nyén ngurukin bapak. Oh, bapak. Sing ada ngurukin. Adi bisa? Ay, saja persis. Adi di situ. Nyén ada. Halo. Hah? Apa orang? Hah? Nyén ada. Halo. Nah, apa masalah cang dengkit-dengkit ke diri nih? Ini dia dong, cang bensin lakon. Ini baru. Ade rai padinga. Nah, dadi pamekas, suud di déwék raga bodo. Inget té sesanan déwék dadi sisia, ada ni lantas dinian pada mendékén. Liang saja kena jani. Rasa mawawah-wawah nyang bayu di déwék. Ngiring lantas adi sapamargan Ida Hyang Betari. Apa buin yang resang saya? Nah, saja ngatur. Yén mara sing nangon nglimurang kena, mapan liange sing kodak-kodak di déwék kudu ngatur ngayah dadi sisya. Saja, saja. Dong Déwa Ratu Rai. Aget, aget saja déwék mai ngatur ngayah ketrima lantas dini oleh Hyang Betari. Apa ngawinang aget? Apa ngawinang? Besik i déwék paling kelih dini dadi sisya. Dadua membah sisya rauh mai. Sisya iraga lantas dadi panginten para sisya. Nah, untung ada déwék bilang sing trimana kén. Saja, saja. Yén kanti atus bilang déwék trimana kén.